Kei te whakatū rāhui ki mea wāhi, ki mea rohe o Ahitereiria hei aukati i te māhorahoratanga o te mate kōwhiori i tēnei wā. E hia miriona tāngata e noho taratahi ana ki ō rātou kāinga i tēnei wā, me te aha nā te horapatanga o te ngāngara nei ki Ahitereiria, kua whakatau te kāwanatanga o Aotearoa kia whakatārewa i te miru ki waenganui i a Aotearoa me Ahitereiria mō tēnei wā. Nā tēnā, kua mau ētahi ō tātou whānau ki Ahitereiria me te kore mōhio hei āhea rātou tukuna, tukuna ai kia hoki mai ki te wā kāinga nei. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown. Tau atu te whānau tuari ki Poipiripi ki te whakaako kapa haka. Nā reira, i haere tahi mai māua ko taku tungāne i te Rāmere, katahi anō ka hipa, ā, i runga i te pōhēhē, ka hoki mai mātou, māua i te kāinga i te rā nei. Hoi anō, tē taea te pērā. Kapi ana ngā tatau e kore ngā waka nei e rere i te rangi, ā, kāhore anō kia tau ngā whakaritenga me aha rawa rā te whānau nei. E whakaritea ana māua mō te tūpono me noho mohoao māua mō te 2 wiki pea. i mua i tō māua hoki motuhake atu ki te kāinga. Kua tae te take ki Weriweri i Poihākena 30 ngā kēhi mate urutā ira hou kua kitea. Sprung on us quite quickly and we couldn't really change our flights to get home so that was the next I guess available flight when the borders were open for us. Tōna tikanga ka hoki mai te whānau heke inanahi, engari auare ake. Well, The border, the next review says it will at the earliest open next Wednesday. So that's when we've got a flight, but then they said review at the end of this week. So we could be here longer than that. Kua mau te whānau heke nā te mea kua kore te tangata e taea te rere ki Aotearoa mai New South Wales tae noa ki te marama ko te heke mai. So this will give us a chance to just assess the status of those different situations, put in some extra, potentially extra requirements, and then if we believe it's safe to do so, open up, obviously with New South Wales continuing to be in, in a longer state of pause. I'll be able to work from home here. I've got my laptop along with me as a precaution. My work's okay with me just working here. But my wife did come over at the same time and left early. She had to go back for her work, so I'm missing her quite a lot. Nā reira, ahakoa kuhu atu koe ki ngā toa iti, ki ngā toa nui rānei, kāore e whakaaetia ana te tangata kia kuhu atu mena kāore ia i te mau ārai, kanohi. Ā, ana, i whakaaro, ooh, hek, mā, āhua taumaha tēnā, nā te mea kāore tonu e kitea ana tēnā momo i te kāinga. Horo te aro o ngā rohe o Ahitereiria ki te whakaū i ngā momo rāhui pēnei i a Darwin, Sunshine, ā, kua tae te pānui tērā pea ka rāhui hoki ko Perth. Harata Brown, Te Karere.